Не думайте, что чеченцы или русские, или другие народы вас не любят. Мы все любим вас. Оьрсийчоь Украина тӀелеттачу хенахь махкара эскархой байар бакъдина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо бахарехь, ши эскархо вийна, кхин а ялханна тайп-тайпана чевнаш йина. Хиллачух кхидерг ца дийцира цо. Хьалхо зорбанаш хаам бира Украинехь Кадыров Ахьмадан цӀарахчу къоман гвардин полкан, Ахмат-Грозный ОМОНан командирш байина аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочо и хаам бакъ ца бира. Республикерчу эскархошлахь эшамаш хилла бац, элира цо чиллан беттан 26-чохь. ТӀаьххьарчу дӀахьедарехь цо билгал ца даьккхира, вуьйцург хьалхо вийна бохуш хьехийна ши командир ву я вац. Оьрсийчоь Украине чугӀортар джихадан тӀом бу боху Нохчийчоьнан Ӏедало. Оцу тӀам тӀехь белларш шайича бу, Делан некъа тӀехь кхелхина болун дела аьлла дӀахьедира республикан муфтис Межиев Салахьа. Оцу юкъана Европехь бехачу нохчийн диаспорин векалша Оьрсийчоьнан тӀеман агрессина дуьхьал Украинан гӀортор ян кийча ду шаьш аьлла дӀахаийтира. Украинхойн армин агӀор хӀинцале а тӀемаш беш ю шайн лаамехь вовшахтоьхна нохчийн ши батальон. Кавказ.Реалиин хаамашца Киевна дуьхьало латтош бу уьш. Европехь беха нохчий оьрсийн эскарна дуьхьал тӀом бан реза хилар хаийтира Британехь вехачу Ичкерин лидеро Закаев Ахьмада. Но я не сомневался в том, что украинцы окажут достойное сопротивление, и Путин будет вынужден с позором уйти из этой свободной страны. Я верю в это. И мы со своей стороны готовы помочь для этого сделать всё, что зависит от нас, чтобы Украина выдержала, выстояла. Потому что сегодня Украина не только за свою свободу и за свою независимость воюет, они воюют за будущее всей Европы. Может быть, и даже всей нашей планеты. Потому что если сегодня Путина не остановить в Украине, он будет диктовать условия уже всему миру, шантажируя той ядерной кнопкой, которая у него имеется.